ne'ebé, tanba dala barak iha liur sosiedade, inklui se la sala jornalista, mós komprende sala, ka komprende la kompletu papél Komisaun Anti-Korrupsaun ne'e. Entaun rezulta nia konsekuénsia ne'e, dala barak ita hatudu liman katak KAK la halo ne'e, nia han lakroas, la konsege tata, mas tanba iha lei ne'e mós, além de iha atribuisaun kompeténsia, kompeténsia balun la iha, la to'o. Fó de'it balun, balun ne'e iha instituisaun seluk. Maka zero kompeténsia. Entaun, iha kontestu ida-ne'e, Komisaun Anti-Korrupsaun, maske nia iha natureza ida hanesan polísia, órgaun polisiál espesializada ba área kombate korrupsaun, ne'ebé mai husi Lei númeru 8/2009, kona-ba kriasaun Komisaun Anti-Korrupsaun, i no mós Dekretu-Lei númeru 23, kona-ba estrutura Komisaun Anti-Korrupsaun, ho Lei 24, Dekretu-Lei 24, mós direitu. Entaun, antes de